Tere, Sander! Täna Tartu Tammekaga, tule võibolla natuke veel lähemale. Tartu Tammekaga 1-1 viik. Herman Pedmanson ütles, et nemad ei saa selle viigiga rahule jääda. Ma arvan, et teie samamoodi. Vaatades tabelit, siis ma arvan, et punkti võib rahul olla, aga vaatades mängupilti, siis ma arvan, et ma oleksime ikkagi... oleks võinud ikkagi võita. Et selles suhtes meil variant oli piisavalt, me saime piisavalt palju standardolukordi, me saime piisavalt palju teravust loodud. Võibolla, miks see mäng nii läks, on tänu vissele poolele. Me olime täitsa liimist lahti. Mida te vahel rääkisite, mida Prins rääkis, võibolla natukene võttis seal teid ette ka, et mida te üldse rääkisite, et teine poolegi oli nagu öö ja päev võrreldes esimesega, te teisel kolmveerand tunnil olite palju aktiivsema, palju konkreetsemad rünnakul, et mis see võibolla põhisõnum oli? Põhisõnum on see, mis on alati olnud, et vahet ei ole, kes meil vastas on, me peame mängima, et selles suhtes, et me peame julgema... Kus ma ütlen, me peame julgelt rohkem vastutust võtma, palle rohkem loovaid lahendusi leidma ja enesekindlamalt. Selles suhtes meil on mängijad piisavalt tehnilised, füüsiliselt võimekad, et seda mängu enda kasuks pöörata. Kuidas rannastaadini muru tundub, et selle vaade vastu veel võibolla ei olnud kõige rohkem see valmis, paar päeva nüüd on sellest möödas või noh, rohkemgi kui paar päeva, et kuidas mängijana tundub? Tip top. Mul ei ole ühtegi etteheide, ma tean, et paljud mängijad, mitte meie võistkonnas, aga paljud väljaspoolt mängijad virisevad, et muru väljakud bla bla bla, aga come on, mis sa arvad, kus sa mängid, et sa mängid Eestis, ma arvan, see on väga top väljak, et me ei nurise, väljakud kastetakse veel, nagu sa nägi mänguväli isegi kastetakse, et ei, me oleme väga õnnelik, kui me saame siin rannastaadionil olla ja need tingimused siin fännidel on ka ideaalsed, et see kõik kokku, see kogu kompott on ideaalne, väga hea. Selle kogu hea kompoti saatel on ka järgmine voor Kuressaarega vist sellele hea vastu minna, et sealt ikkagi sinna lähete kolme punkti järele. Ja kindlasti. Meil on iga mäng, mängime võidu peale lähtuvalt siis enda filosoofiast, vahest natuke rohkem kaitsest lähtuvalt, vahest rohkem ründavamalt, aga jah, ei kindlasti kolm punkti ja proovime tabelist tõusta kõrgemale, vaatame, kuhu see hooaeg meid viib. No vaatame, Sander, laseme su puhkama ära, aitäh sulle.